Woi, Déwa Betara Wisnu, kompol nyian Garuda Mas. Ida Betara Wisnu. Pilihan Ida Garuda. Engkén to beli. Di malu beli ningeh ya betul. To bela sama sang agung. Penyilonipun Idané. Gitu. Siapa? Becikan, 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 busanan-busanan itu. Nah, nah. Nah. Eh, Déwa. Jeng setan atanana purun, paneluhan atanana wani. Wah, wah. Déwa Ratu Agung. Tan ja amat-amat, tan ja amat-amat liang purna idep titiang sakadi. Napi sané makawinan? Napi sané ngranayang? Ri sesukat titiang mapangiring, mapangayah, mamarekan iriki ring Medang Kemulan. Ngiring anggan Ida Dalem. Sugra titiang, pang ten titiang keni pangilo-ilo, pang ten titiang kacakra antuk bawan Ida, tapi pakulun. Ida mapesengan Dalem Batupati. Indik kawikanan, indik kapranyanan Ida, tan nyandang malih baosan titiang. Nika kemahawinan panyak-panyak sajebag medang kemulan. Subakti ring anggan Ida. Duran kén punika Ida sampun nglarang sané kabaos Brahmana Bajra. Weda, Niti Sastra, Yama Niyama sampun kagulik antuk Ida. Nika kemahawinan liang manah titiang lamunan sakadi menika. Mangkin titiang lah adi madani Ketut Kartala, rauh mangkin ten ngenah matanipun. Tut, Tut. Tut Kartala, cai. Bangunan, bangunan, ibani, bangunan, ibani. Asana kanti aas kumis beliné ngau kencang. Pang sing ulian cai, ulian beli rered jagat medang kemulané. Bangunan, bangunan ibani, kirian, kirian. Nah, patut gendingan ibani pang maciri, macihna ayah-ayah cini dini. Lautan. Pang cang macekeran anu. Lautan. Pang macihna masih. Cang aturan ayah. Yén Brahmantya ning limbang. Nah, tuh wani alih beli. Pang sing pocol, cai. Bilang peteng ilang, lemah mara teka. Tuh, ané plajahin cai. Bener. Lautan. Begitu, begitu. Saih tumbén-tumbén pesu ni, ci bisa masih ci magending. Lautan. Yang belajar cang beli makan cang bisa. Ayo. Tabungan. Nu, nu, ning kéné to, nu. Nu direplékan cang. Lautan, lautan, ya nu. Oh, kamu tuh. Lah, lah. Tuh, né plajahin ci bilang peteng. Tuh, né plajahin cang. Cang merasa kén iban cang nak karo lekat bibi. Salegan cang ya iban cang melajah. Apa-apa buin plajahin ci tuh, bisanya dingeh, dingeh beli tuh. Ngawang-ngawang dingeh beli. Ada panca kéné, ada tri kéné, ada tri kéto. Beli cuma nawang, panca masila beli mara nawang. Ada. Né ngelah beli. Aukud ini. Bukan tias, bok beli melajah jak sing, bener. Pasing di KTP né kan agama Hindu. Ané plajahin cang liu, tapi nak adané raga agama Hindu. Adané agama Hindu idup di gumi ini. Mula sadurung mula pedasar Panca Srada. Itu yang belajar. Wayah-wayah. Tutur pantes weci cara kelopin musitus di awal itu kini, Bu. Papa jadi besar wayah keprajan. Cek perwadan gén. Beli melajahin Panca Masila sing ada saktian kin beli dini. Betara sing sakti gitu. Cek uning pidan beli wah Pancasila gén tawang beli. Oh, mantegan gunung beli. Harus sih teh mantegan gunung. Tapi cek bebak belut dong gén beli. Oh, mantegan gunung raja pantegan beli. Men cai apa kan ke pelajaran cai? Lautan. Ané madan Panca Srada tu beli. Wayah-wayah. Panca Wayah, nih. Apa né madan Panca beli pengawan? Panca, Panca Srada. Panca lelima. Srada. Itu keyakinan dasar iraga agama Hindu. Apa sih? Ada ané madan Brahman, tawang beli tu. Brahman tu keyakinan iraga kin Sang Hyang Widi. Keyakinan iraga kin Tuhan. Tawang beli. Ané dadua. Ané nomor dua ada madan Atma. Atma, roh suci. To né ada di angga sarira né, uling beli lekad, kanti beli mati tetep upakara né sawiréh magantung gitu. Sang Hyang Atma di angga sarira né. Ané nomor telu. Ané nomor telu ada madan karma pala. Karma pala. Karma pala, dua pilih tu. Pasal ada kangin, ada kau, ada jelék, ada melah. Itu nak hukum sebab akibat tu. Apa ané guna, kéto ané alap beli bin pidan. Tu karma pala. Nomor empat. Nomor empat. Ada né madan masih samsara. Punarbawa tu, lahir kembali. Tugasné kan tepuk cang beli. Mara lekad cucun beliné, wéh, ida-ida beli ngaba sokasi. Nyén né jani miang tu lian raga yakin tu ada kelahiran kembali. Sing ada beli. Nah, sedori ané nomor lima apa tu, Dut? Apa tu? Ah, yén to baca sami dedanéné bukan asal agama Hindu pasti uning. Itu nak tujuan akhir agama Hindu tu moksa. Moksa, yakin iraga dengan adanya ya moksa. Moksa tu tidak lahir kembali. Artinya sudah menyatu dengan Ida Sang Hyang Widi. Nah, nah, nah. Yén suba kéto, manut baos Ida Begawan, Begawan Sida Yoga. Ada tel wacanan Ida mangda tangkil ring Ida Hyang Betari, sané mapesengan Ratu Niang Lingsir Mas Macaling. Macaling. Sawiréh kéné kabrepahan guminé sing kéto. Medang kemulan. Yén kéto pang sing uli, kasép uli tangkil ring Ida Hyang Betari. Jalan, jalan. Nah. Woi, apa né teka, Dut? Adi cek ngelinus kéné guminé, apa né teka, Dut? Sajan cek seriang-seriang. Dan kéné cang sing mabaju né beli cek. Orang kan sisa anginé né. Motor lima nyai ke sini, tuh, tuh. Anginé kok kéné barat né. Yén kéto unduk asal beli kok dadi mangku né. Itu bener. Uyang-uyang kleneng bojek. Pau kalian lu pragat né. Orang dapai pané né. Apa yang keteko né? Ini dia salah itu. Apa yang tahu né? Tahu yang teko né apa? Cuma piakan gula mana apa né keteko né? Apa laser beli ini mainnya sing tawang? Oh, ajak kan belum tekep tuh, Bli. Laser beli ini belum tekep tuh. Oh, gitu. Jalan-jalan di gumi ini ya. Di pang sing beli nan narko-narko, sira sané rauh, nyan jani teka. Ngadang-ngadang jalan beli ketangkil ini tuh yang betari. Nah, beli. Udah di sana, Mbak. Bakso apa ini? Ini lalu ada, ini lalu ada. Tidur nih, yang orang helikopter boyo. Cang mengandalkan beli kan. Yang orang kapal terbang boyo. Maju beli, cang mundur. Cang Ngendih, ngendih tidurnya begini. Nah, cek antos aja tuh. Tegakkan ibuné mau anginné barat nih kayaknya. Wah, ada pedis itu, Bud. Pedis gedé pisan. Wih. Ujeg. Cek kepiakak kanti gulang beli. Ujeg. Sedeng-sedeng bayang cahaya beli. Apanya? Tuh, ujeg. Sing kena pembeli aku yang kéné ni gumi ni kéné, karena gumi berubah kéné, gumi ni mesti corona, peradaban berikut kéné angin ni, no. Sakit apa ya kata kau kéné? Tawang beli corona tuh. Uli Cina tekan tuh. Belum apa dulu? Apa tuh, apa tuh? Uli Cina tekan corona tuh. Uli Cina pecah. Yén uli Jawa Mas Rona ada. Yang di Cina? Yang di Cina corona. Kok corona? Yang di Bali bén lén. Apa yang Bali? Beli Reno. Bisa kan sing apa? Ini, oh, yang ini deh. Gumi ini yang tani awan. Seriakan masih. Oh, yang kayaknya yang pintuan tiban bisa sing amah-amah, Ci. Lantas kok, Ci, kritik-kritik kok gitu. Ketulang gitu. Daripada beli kumis tuh, kan. Ada kéné lah beli, Cak. Terus kumis mumpas kéné. Tawang ci nih, kumis cainé nak pican hidup Betara nih. Artinya ujan kan ada sing tampiasan lah dia. Nah, nak pica ada kéngkén juga pica gitu, tunas gitu. Tunas jadi gitu sana mesti. Cai yang orang itu kita ngulik sastra sesai. Saja udah beli. Bisa jantung. Ya, ya ulang, ya ulang. Ya, jangan ini tidur dalam. Tuh, yang sing ngerti itu. Aku ini rauh nang ketemu. Cek katen cang. Lampun beli ini kan nyala. Wani kéné, kéné asal jalan bumi ini angin inus. Ini ciri apa ya kerauh béné. Nyanan itu tunasan ini ke yang betari. Apa ya ning ranang nih. Mumpung iraga tangkil, jak makejang tunasan itu ring Ida Hyang Betari. Benar, betul. Benar cara mungkin beli. Wah, Garuda nih gedé pisan. Ati nyangsan bak, nyangsan gedén-gedénan itu. Wih, apa nih? Wih, sira ya rauh niki. Ledangan, ledangan, Ratu, tedun, tedun, tedun. Sira ya minab niki sané ngrauhin titiang. Oh. Laksana tiang panggil Sang Garuda Mas, anana. Garuda Mas, wasta. Ini, ini, ini. Tenang dulu, tenang dulu, tenang dulu. Betara Wisnu ngrauhin, Betara Wisnu ngrauhin, langit. Jalan tanah. Duh, pasti kita sahasul langit ajak tanah kan adem. Ya, jadi sirik sepemataan. Woi, Betara Wisnu, kompol ini, Garuda Mas. Pelan-pelan tegak awak itu. Wah. Medal. Rawan ira tanah. Pinaka wanan ira Sang Hyang Wari. inggih Betara Wisnu. Sing ada lem. Ampura wantah palinggihan Ida Betara Wisnu. Ampura titiang yang, titiang tan uning ring pamedal Palungguh Betara. Titiang Panjak Ratu tangkil. Tawang ci to apa pranane Ida Betara Wisnu? Palinggihan Ida Garuda. Kéto beli. Di malu beli ningeh ya oto, ningeh oto ini. Ida Begawan Kasyapa. Begawan Kasyapa. Begawan Kasyapa. Madué Ida istri. Madué istri kekalih, dadua madué istri. Wah, kalih madué rabi. Ané duuran Ida pesengan Déwi Kadru. Déwi Kadru pesengan Ida. Ané alitan Déwi Kanaka. Déwi Kanaka. Déwi Kadru madué Ida putra. Putra. Siu madué putra. Siu madué putra. Siu madué putra méh lebih. Jang putran Ida Purbanagara. Purbanagara, Purbanagara. Itu kan Purbanagara itu, putran Ida Déwi Kadru. Déwi Kanaka. Déwi Kanaka madué Ida putra kekalih. Kalih madué putra. Nyén kéto beli? Asiki Ida Sang Witana. Witana. Sang Witana. Ané malih sikian Ida Garuda Mas. Ida Garuda Mas. Niki Sang Déwi Kanaka. Adi bisa jadi peringatan Sang Wisnu. Suwirah Ida Subakti, Sang Garuda Ida Subakti ring ipun Ida. Subakti matikin Ida Betara Wisnu. To makawinan Sang Garuda Sakti. Sayang antuk Ida Betara Wisnu. Sakéwala kéné. Ida serai-raina Ida Sang Garuda nangis. Nangis Ida. Suwirah ipun Ida Déwi Kanaka. Engkén to beli? Cara anggona panyeroan ké Sang Naga. Engkén panyeroan ké Sang Naga. Iya. Anggona babu. Yo, Ida mau tetangisan Ida Sang Garuda. Nangis bukan. Nunas Ida kén Betara Wisnu. Ida nunas, Ida ané madan Ida. Ida apa? Ida, Ida Amerta. Ida Amerta. Tuh, beda sama kita Sang Naga. Penyilon ipun Ida né. Itu, itu siapa? Kono penyeroan ipun Ida né. Ibu Tumpin Ida. Kan icén kan Betara Wisnu. Jadi ditu raosana kén Sang Naga, Ida Amerta né raosana kén penyilon ipun Ida né. Artinya berpura-pura né Betara Sang Garuda. Icén Ida Amerta né. Yén Ida Amerta né icén Sang Naga. Tuh, makawinan berpura-pura kadang malu. Suba lepas ya Ida Déwi Kanaka, lepas langsung ke perang. Intinya itu di Wisnu Loka, Wisnu Loka. Itu di makawinan kayang jani. I naga aja kita masih lebih musuh aja. Oh, saja fakta tuh, fakta. Yang lemah menang ya Sang Garuda. Kalau yang peteng kalah ya Sang Garuda. Kalah itu. Itu kuni itu, kuni orang gede yang nak orto tinggal beli malu. Ampura titiang tuh, ya titiang minta piwang titiang matur. Jadi, titiang nunas betul, sampun betul, Bli. Jadi, kok ngicén panugrahan ring panjak-panjak mangda slamet, sada rahayu sareng sami. Tuh, Pak. Mangkin mumpung Ratu Ledang ngrauhin kadi titiang pada kali. kan jani masak protokol. Niki rencang-rencang Ratu sampun ngiring anggan parwa pedal. Woi, jak mobil bawa, Dot. Engkén jak napaci ban sini, Dot. Mohon, cang. Jak bangong, cik. Khusus sairing. Itu lah Darmo. Mohon, cang. Ini bawaan itu. Sing makijapan, cang, beli. Iya, indik wibawan itu beli sing wani to. Walau itu nang ledang, ledang sing banyak. Ah, inggih, inggih, betul. Rencang, rencang, sampun. Sami sampun medal. Alon, alon, alon. Ini demen atiné, Dot. Sami ancang-ancangan itu, itu masalah. Inggih. Inggih, inggih. Bapak Nugroho, Dot. Oksigen keperluan.